18 godina čekam ovaj dan. I onda ti gledam glava. Evo ih, dolazi. Evo! Polovinu i ne poznajemo, ostali su došli da jedu i da piju džabe. Ljudi, brate, vi razumete, srpski nema svate, otkazano, nema mladenci, brate, tako lepo nema. Kume! Molim, Televizor! Nemoj kume ko bogate, molim, imam televizor. Ali nemaš u boji! Daro, Daro! Ovuda uđite, izvolite, dobrodošli, dobrodošli, dobrodošli. Sedite, izvolite, sedite, kumo! Daro, Daro, Daro. Daro, bre.